Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi 17 Septanm. Nou konmans avek bann gran tit. In annan plizyer aktivite pandan lazournen pour komemor Lazournen Enternasyonal Proteksyon Pous Ozonn ki ti yer. Dan kad Lasemenn Sekirite bann Erport, SCAA i ramas bann lobze ki pa apropriye kot erport enternasyonal. Etidyan Lakademi Tourizm in fer demann avek Komite Zafer Enternasyonal dan Lasanble pour ede revwar zot allowance e osi amelyor kondisyon travay dan bann lotel kot zot al fer zot bann formasyon. Biro Standar i dan prosedir pour ganny akredite pour teste delwil koko. Se UNIDO atraver gouvernman Finland ki pe finans sa proze. Dimoun ki kontan danse i annan loportinite pour aprann diferan ladans atraver en progranm ki gouvernman lokal pe anmenn lo nivo distrik. Nou pas aprezan lo bann detay. In annan plizyer aktivite pandan lazournen ozordi pour komemor Lazournen Enternasyonal Proteksyon Kous Ozonn ki ti yer, le 16 Septanm, e sa bann aktivite ti annan bi edik manm piblik lo lenportans ozonn e danze ki kapab annan lo nou planet si i kontinyen ganny detri. Parmi bann aktivite ti en roadshow ki Unit Ozonn kot Departman Sanzman Klima ti'n organize ansanm avek SBC. Ozordi i lazournen. Zarden Commune Hall anvil ti'n ranpli avek dimoun ki ti'n vin sa roadshow ki SBC ti'n organize ansanm avek Unit Ozonn kot Departman Sanzman Klima. Menm si ti annan en pe lapli, sa pa ti anpes zot partisipe. Ti annan plizyer stall ki diferan departman gouvernman, parastatik e lorganizasyon non-gouvernmantal ti'n monte, la kot zot ti pe donn lenformasyon lo sanzman klima, lenportans kous ozonn e akoz ki nou pa devret detri li. Kous ozonn i gas natirel dan latmosfer ki protez nou planet Later. Sa lannen i fer 35 an depi ki Protokol Montreal ti vin an fors pour sirvey e esey kontrol bann sibstans ki ganny large dan latmosfer e ki afekte kous ozonn. Sa protokol i premye dan lemonn ki ganny sinyen par tou pei. Ainis Chongwai, zofisye sinyor kot Unit Ozonn, i eksplike ki pou arive si kous ozonn i detri plis. Nou kous ozonn li menm li, li form parey en shield otour Later ki kontrole ki kantite UV radiation i ariv lo Later. Si plis ki 5% total UV radiation i arive lo Later, nou pou war en katastrof lo Later. Kot nou pou war en gran ogmantasyon dan katarak, dan maladi kanser lapo. Nou pou war nou bann lavi soumaren pe ganny detri. E osi nou pou war ki bann pye dibwa i pou vin pli pti, pli pti, kot zot pa pou ber kantite fri parey avan. Akoz kous ozonn li menm li, ou kapab dir the main protector of the planet. Ler nou kous ozonn i vin pli mens, nou war ki plis UV radiation ki sorti kot soley pe penetre lo Later. E en dimoun ki travay bokou dan soley, zot pa pou war sa lefe la deswit. Kekfwa apre 20 years, ki ou pou war sa dimoun pe konmans ganny skin cancer, increase of cataract dan lemonn. I annan lekipman ki nou servi ki annan sa bann gas ki detri kous ozonn. Madanm Chongwai i eksplike akoz ki nou pa devret zet zot dan lanvironnman. Nou tou nou servi bann cooling system, fridge, aircon, water dispenser. Ler nou'n fini servi sa bann lekipman, pa zis pran met lo bor semen. Fer konnen si annan, si ankor pe marse, me selman in vye, pa pran li met dan semen, fer nou konnen, nou vini, nou tir sa gas ladan, apre la ou a dispose. Akoz ler ou pran en fridge ki ankor pe marse, ki ankor annan sa gas, ou met li kot bin, sa gas i ganny large dan ler. E sa i kontribye pour fer kontinyen detri kous ozonn e osi fer global warming. Plizyer biznes ti la pour montre ki zot annan pour ofer manm piblik konsernan prezervasyon e proteksyon lanvironnman. Seychelles Island Foundation ti la pe edik dimoun lo bann proze ki zot pe fer dan sa direksyon. Aruna Sunassee i kordinatris kominikasyon e ledikasyon kot SIF, i fer rapel ki sanzman klima i fer tanperatir delo monte, ki pa bon pour lendistri lapes. Sanzman klima i en keksoz reel, i afekte tou nou lanvironnman. E lo kote lenfrastriktir i o bor lanmer, ou pou ganny afekte avek lerozyon kostal. E definitivman sa i pou annan en lenpak ekonomik lo Sesel. Ozordi nou isi pour edik en pe plis lo ki mannyer nou kapab konbat sanzman klima. Nou koz bokou lo reduce, reuse, recycle. Parey nou'n vwar dan Aldabra Clean Up Project, 5 tonn, metric tons of marine debris ti ganny anmase. E nou'n sey nou mye pour sey resikle, repurpose bokou sa bann keksoz. Selman ti difisil akoz i napa sa striktir an plas Sesel pour aktyelman tackle sa problenm. E ou kapab vwar lenpak single use plastic lo nou pei, alors nou bezwen rod bann mekanizm an plas, bann polisi ki pou kapab tackle sa problenm. Komisyon Lenerzi osi ti la pe donn dimoun konsey lo ki mannyer zot kapab redwir lenpak negativ lo lanvironnman. Nou ankouraz dimoun pour servi bann lekipman ki servi mwens, konsonm mwens lenerzi. Akoz letan ou aste en prodwi ki servi mwens elektrisite, i ed ou redwir bil elektrisite, epi ou pe ed lanvironnman osi, ou pa pe detri kous ozonn, akoz ou pa pe emit sa kantite carbon dioxide. So, nou ankouraz dimoun pour fer sir sa ki zot aste, zot fridge, zot washing machine, zot aircon, i efficient. Parey nou dir, bon marse i kout ser. So, the cheapest option means ki ou pou pey plis elektrisite akoz i servi plis, i konsonm plis elektrisite. So, demann kestyon, maybe aste en keksoz ki en pe pli ser, me selman ou konnen ou kantite elektrisite ki ou servi, i pa o. Etidyan lekol segonder Belonie in perform en sanson kot sa roadshow ki ti pe animen par Paradise FM. Lapli in kas en pe, cool. Selman ti gou. Nou'n zwe game, nou'n al sante devan. Ti en pe bon. Ali, koman? Mon war li pe deroul ase byen. Nou fer en pe bann games. Nou'n ganny de trwa pri, nou'n ganny bann larepons byen. Mon war li en bon keksoz, mon. Manrmay i aprann plis lo la. Demann plis ankor aktivite parey sa. Wi, koumsa pour bann lezot manrmay pli pti konnen zot osi, parey nou. Malgre risk ki sa bann gas danzere i annan lo kous ozonn, zot ankor pe kontinyen ganny large dan latmosfer partou atraver lemonn. Me syantis in prevwar ki si tou pei i fer zefor e servi mwens sa bann gas, kous ozonn otour nou planet a kapab rekipere gradyelman. Aktivite dan kad kanpanny netwayaz lemonn i kontinyen ozordi lo Mahé, Praslin avek La Digue, bann dimoun ki'n kontinyen al anmenn zot salte lo landfill. Dimoun ki triye e klas zot salte pe kapab antre e al depoz zot salte gratwit lo landfill. Pour bann ki pa pe triy zot salte, zot pe bezwen peye parey labitid. Demen, landfill pou reste ouver ziska 3 er apremidi pour dimoun kapab kontinyen al zet zot salte. Lazans Zesyon Salte, LWMA, pe ankouraz dimoun pour profit sa lokazyon e netway kot zot lakour, la ki zot kapab al met zot salte gratwit lo landfill. Ankouraz plizyer partner ki enplike dan loperasyon kot airport pour promouvwar sekirite, sa ti bi prensipal en aktivite ki'n fer pour ramas bann lobze ki dan en landrwa ki pa apropriye kot airport. Sa aktivite i enn parmi plizyer ki Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in organize dan kad lasemenn sekirite kot bann airport dan bann pei Lafrik. Plizyer operater kot airport, sorti kot SEYPEC, Zil Air, Air Force, IDC, Skychef ek travayer Lotorite Lavyasyon Sivil, ti fer en tour lenspeksyon lo runway kot Airport Enternasyonal Pointe Larue pour anmas bann lobze ki zot rankontre. Dan terminolozi lavyasyon, sa i apel Airport Foreign Object Debris. Sa i enn parmi plizyer aktivite ki'n organize depi Lendi pour komemor lasemenn sekirite dan bann airport Lafrik. In fer pour zisteman sansibiliz e ankouraz bann operater kot airport pour promouvwar bann laspe sekirite ler zot pe travay. Letan ou pe get airport an antye, ou annan avyon ki operate e i vreman sansib. The smallest of keksoz i kapab asize ped larou, i kapab ganny anmase par masin letan i dir pe taxi in. E additionally, i annan bann lezot dimoun ki travay within the airport. So, nou bezwen pran zot konsiderasyon ansanm e zot safety ansanm. So, tou sa la i zwe en rol ladan. Msye Servina i dir, toudmenm, i annan travay ki ganny fer regilyerman pour asir sekirite kot airport. Currently, prosedir ki nou annan, nou annan lenspeksyon ki nou fer toulezour. La kot nou enspekte, i landrwa kot bann avyon i park. Nou enspekte li normalman 30 minit avan i vini. Nou enspekte, letan avyon i fini ale, 30 minit apre nou fer lot lenspeksyon, within 30 minutes, more or less. Sa ki la ganny fer par nou, i ganny fer par Air Seychelles, akoz Air Seychelles i the ground handling agent. E sa FOD walk, sa foreign object debris walk ki nou'n fer, airside operation, se enn ki nou fer tou le semenn. Zis nou ki fer, nou servi li pour nou kapab idantifye bann problenm ki nou annan, e nou kapab rezoud li. E sa ki la i zis la lo apron itself. Airport an antye, airside operations, nou fer plis ki 200 lenspeksyon of airport an antye dan en mwan. So, tou sa la, i zwe en rol, fer sir ki tou keksoz i OK and everything is safe. Lo kote kantite debri ki'n ganny ranmase, SCAA i dir i en nivo akseptab. Bann keksoz ki mon'n war letan nou ranmase, mon krwar ki lo kote nou standar ki nou aim, mon krwar pou byen par anba. E sa i vedir ki tou bann prosedir, bann lenstriksyon, e tou bann, ou kapab dir, bann safety awareness ki nou raise within the lakonpannyen, be it Airside Operations, Seychelles Civil Aviation Authority, e tou nou bann stakeholders, it seems tou sa la konmsi pe ede konmsi fer survey of ensuring airport is safe. So, mon krwar byen ki rezilta pou pozitif. Komite Zafer Enternasyonal dan Lasanble Nasyonal i ganny en apersi lo bann defi ki bann etidyan Lakademi Tourizm pe eksperyanse. Sa ti pandan vizit ki zot ti fer kot sa lakademi Zedi, kot en group etidyan ti met devan zot bann difikilte ki zot pe fer fas avek, parmi i zot allowance ki zot dir pa ase, long erdtan travay, diferan form labi ki zot dir zot sibi dan lotel kot zot ganny plase, enkli lavans seksyel. Dan sa rankont ki ti'n prevwar pour al pour 30 minit, me ki ti dir pour 1 erdtan sote, bann etidyan Lakademi Tourizm ti ganny en konversasyon fran avek delegasyon Komite Zafer Enternasyonal, IAC. En per soulye, nou hybrid sa, wi, en bon per soulye. Nou annan kouto pour aste, liniform lakwizin, liniform restoran, la, met tou sa la ansanm, lafen di mwan la, ou met tou. School bus i pran. Non, si nou anvi enpoz non. Akoz depi ler nou konmans travay, pa nou tou ki pe ganny off parey. E letan nou pe demann PH, nou sipoze request en PH, akoz en manrmay ki'n travay pour public holiday, managers pa pe donn en PH. Menm zot ler travay pe ganny respekte, ki parey en manrmay apprenticeship ki sipoze parey Dimans, i zot letan zot travay lizour, or maybe zot a fer en half day, akoz demen zot bezwen vin lekol. Lakademi Tourizm Sesel ki sitye La Misère, ki ti ganny kree an Zilyet 2007, i donn formasyon etidyan ki annan lentere pran en karyer dan lendistri tourizm. Zot in vini, in montre zot lentere, zot care about nou program overall. Pa zis lo level manrmay ADHM ki pa lo Shannon College, me osi lo manrmay Advanced Certificate ek Certificate, ki montre ki zot war nou anvi kontinyen dan nou karyer lefitir as bann future generation dan lendistri tourizm. Mon pa ekspekte keksoz pou sanze ozordi pour demen, me mon feel ki i ava en bon konmansman. An se moman, Lakademi Tourizm pe ofer en varyete progranm a plen tan e osi a tan parsyel, lo nivo sertifika avanse, progranm apranti ek diplonm avanse dan zesyon lospitalite, ADHM. Se bann etidyan dan liniform zonn ki pe swiv sa progranm ADHM anba en lagreman avek Shannon College, Irlann. Komite IAC ti anvi konn plis lo sa lagreman. Wavel Woodcock, en manm sa komite e ti pe diriz sa vizit. Mon toultan mon demann mon kestyon, akoz nou annan sa kantite manrmay ki pas STA, me selman still nou annan problenm resours imen dan lendistri. So, i bezwen annan keksoz, i bezwen annan en fakter ki pe fer sa. Management Lakademi Tourizm ti swazir pour pa asiste sa rankont pour donn sans bann etidyan pour koz san rezervasyon. Me sekreter prensipal Departman Tourizm, Sherine Francis, ek nouvo chairman Board Gouvernans Lakademi Tourizm, Derek Barbie, ti la. Mwan personnelman, i annan serten dokiman ki mwan mon'n fer ariv dan Lasanble lo sa zafer Employment Act ek ler travay ki konsern zot osi. Me tou sa la, mon krwar pe travay lo la, esperon ki tre byento nou ava ganny rezilta sa bann lagrenn fri ki mon'n sey plante. I premye fwa ki Msye Barbie i zwenn avek etidyan sa lakademi e i dir ki serten sa bann konsern nouvo board pa okouran. Pa ti ankor annan en meeting avek ni etidyan ni menm avek bann lecturers. Me sa ki'n fer sorti la, i montre mwan pour dir nou bezwen act en pti pe pli vit. I annan bann quick fix, nou kapab adjust li vitman, nou kapab sort out vitman. Nou bezwen fer en analysis lo tou sa bann rapor ki'n ganny fer. E mon konnen pour dir Lasanble pou fer pour li, li osi, and we'll take it from there. Napa enn an partikilye ki ou krwar i merit latansyon irzan? Parey sa fin in raise sa issue tuck shop. Be konman direkter in vini, plan in fini ganny aprouve, larzan in fini gannyen, mon krwar. Akoz ti annan sa konversasyon isi, pa ankor, e pre pou al gannyen. Apard ki enterakte avek bann etidyan, sa trwa manm komite IAC ti ganny sans vizit bann lenfrastriktir kot sa lakademi. Serten bann lenfrastriktir i la depi lepok lager frwad e i menm landrwa kot bann travayer tracking station Ameriken ti reste. Sa ki'n enpresyonn mwan avek sa lakademi, ou konnen menm bann etidyan zot in dir zot menm, nivo ledikasyon i vreman o. Me problenm se ki lenpresyon ki mon pe gannyen se ki petet nou bann zenn pa pe ganny resevwar byen ler zot al dan bann letablisman touristik. E la i annan plis lanfaz ki bann lotel, ki bann dimoun, bann management de sa bann sekter, zot pa pe neseserman valoriz bann zenn ki sorti dan nou lakademi, ouswa ki pe train dan sa lendistri. Konmsi ki mon santi nou bezwen met plis lanfaz lo donn nou bann zenn, nou bann etidyan sa valer ki zot merite. Bann building oparavan, sirtou vye tracking station, i vreman dan bann leta, ou kapab dir, en pe deplorab. I pa pe reprezant sa limaz nou lakademi, ouswa sa sekter, sa lendistri ki nou pe esey market aletranze. IAC ti termin zot vizit en demi zournen avek en rankont prive avek management sa lakademi. Nou reste lo sa vizit ki manm IAC ti fer kot Lakademi Tourizm. Parey nou'n fer resorti, management pa ti asiste rankont ki sa komite ti fer avek bann etidyan, me SBC ti ganny reaksyon direkter lakademi, Terence Max, lo bann pwen ki ti'n ganny souleve. Mon krwar i byen ki zot in fer resorti dan en forum kot nou kapab annan diskisyon pli devan. Me selman nou, konman en lakademi, nou annan bann departman spesifik ki fer sir ki nou monitor bann marmay ler zot al dan lendistri. E marmay zot ganny vizit, ki nou apel sa industry placement visit, regularly. In fact, nou'n ogmant sa kantite vizit ki nou fer. Kot, vwala, kot nou al gete ki bann sitiasyon bann marmay, ki mannyer zot pe devlope dan zot training, si i annan en bon progranm pour zot, e okenn bann challenges, issues ki zot gannyen. Se sa ki nou anvoy bann lecturers al vizit zot regilyerman, pour zot dir nou ki zot problenm. Si zot pa dir nou ki zot bann challenges, nou pa kapab rezourd, nou krwar tou keksoz i byen. I kont, mon krwar, lalwa lanplwa, byensir, zot ava konfirmen, ou pa annan drwa fer okenn staff travay, e sirtou bann zanfan ki lo training travay extra hours, unless zot in pare pour zot travay, oubyen zot in dakor pour ganny serten reminerasyon si zot travay an plis. Byensir, dan lanvironnman lotel, i koumsa kot ou annan diferan shift, enn ler kapab, wi, ou travay 3 er, 11 er diswar, akoz kekfwa lotel pe demann ou osi pour vin partisipe pour en pti pe a latmosfer travay aswar. Apre, lannmen ou bezwen vin lekol. E i normal, parey lanvironnman lotel. Ozordi, sa semenn, mon kapab travay 3 er, 11 er, me lot semenn prosenn, ler mon pou al travay, mon pou konmans 7 er bomaten pour al fer mon shift lizour. Mon bezwen fini 11 er menm al kot mwan, apre konmans shift lizour lannmen. So, tousala i en bann leksperyans ki bann marmay zot anmase. Mon krwar pa si sa i en kestyon lotel pe abize. Okenn sa bann konsern i pa'n ganny resorti dan bann monitoring ki zot fer? Mon pa kapab vreman dir ou la, record at hand. Nou annan 400 plis marmay. Ou ekspekte ki annan en kantite challenges, problenm, parey nou dir. Be tousala, nou annan sa departman ki anmas tou sa bann problenm e deal avek regilyerman. Petet ti a byen marmay osi, zot fer konnen lekel sa bann landrwa travay ki pe fer sa avek zot. I enportan ki nou konnen. Nou annan en bon kolaborasyon avek lotel, avek lendistri. E nou, tan ki nou posib, nou kapab amelyor zot kondisyon. Akoz nou, nou anvi ki zot reste dan lendistri. Sa nou manda. Si zot pa reste dan lendistri, i pa en sikse pour nou lakademi. E byensir, nou ava get avek nou career guidance, si nou santi ki, oubyen, I mean, nou senior counselor, si nou santi i annan kek problenm, nou ava atak. En lot konsern ankor ki marmay in leve, se sa problenm allowance ki pa ase. Sa i en kestyon ki en pti pe an deor, konmsi, zirisdiksyon lakademi, akoz sa i en kestyon nasyonal. I ganny determinen par en board, mon mazinen, e zot ki determinen konbyen allowance zot donn marmay. So sa, Byensir, SCAA, si nou ti annan en say ladan, nou ti ava kapab demann en pe plis. Me sa i ganny deside an deor zirisdiksyon Seychelles Tourism Academy. Ler zot fer bann monitoring, zot ale dan sa bann landrwa, eski i annan problenm aktyelman laba dan sa progranm Coast Guard? Depi lannen pase, mon'n koz en bon pe lo sa partnership avek Coast Guard. Sa partnership, mon krwar i enportan pour nou konman en lakademi, akoz i donn nou en loportinite pour nou kapab ganny en lot lanvironnman kot nou kapab kontinyen devlop sa bann zanfan. Kot Coast Guard i enportan, akoz i ed marmay devlop serten disiplin boner avan zot al dan lendistri. Kot zot kapab konpran, zot bezwen lev granmaten dan lendistri, bezwen fer sir ou dan lakwizin prepar breakfast 7 er, fer sir ou dan lakwizin midi, fer sir ki ou prepar dinen. Mon war sa progranm i pe mars byen. I en challenge, byensir. Marmay pou dir, be ou konnen, mon bezwen lev granmaten, etsetera. Non, but this part of training. Akoz nou war dan lepase, ler marmay ti vin lekol, lekol otelyer, ou dan lakwizin, oubyen nenport ki fonksyon, zot vin lekol 8 er bomaten, zot fini 3 er, zot lekol Lendi ziska Vandredi. Sanmdi, Dimans, zot dan lakour. Ou pa kapab vin en otelye si koumsa. E nou, nou pe esey met lanfaz lo la depi boner, konmansman, pour zot konpran, ganny sa leksperyans. E zot santi pour zot pe gete, be sa pa pour mwan. Akoz si ou pa kapab pas sa staz kot Coast Guard, then lendistri pa pour ou. E kwa ki mon anvi fer resorti, ti annan bokou paran ki ti konmanse boner, nou fer meeting ek paran, nou eksplik zot depi konmansman. Apre, tou sa bann marmay ki'n sorti, ki'n pas dan sa staz, i kapab dir ou pour dir zot in ganny en kantite, kantite devlopman ladan. Zot in santi zot ki ler zot al dan lendistri, zot konfortab. Lekol segonder Belonie i lans son klib tourizm. Seremoni ti fer kot lotel Fisherman's Cove, e sa i en aktivite dan kad kanpanny Departman Tourizm, Lospitalite, Lafyerte Sesel pour fer annan plis konpetisyon dan lendistri tourizm lokal e promouvwar pei lo en pli o standar. Avek en lanmizik moutya, nou vwar bann etidyan klib tourizm lekol segonder Belonie konmans sa seremoni pour lans zot klib. Sa lekol pa'n vreman aktiv an sa ki konsern tourizm parey zot ti anvi, e zot pa ti kapab vizit bann lotel e lezot landrwa parey zot ti'n planifye akoz pandemi COVID-19. Lansman ofisyel zot klib tourizm in sa ki zot bezwen pour fer zot retour an aksyon. The official launching of the tourism club in our school will strengthen what we have already started and give its members open gateway passage to be ambassadors of tourism, active promoters of good practices in tourism industry, and be the agent of change in the not too distant future by choosing tourism related careers. Bann etidyan dan sa klib in aprann ki mannyer pour donn tourizm son vre valer e ki mannyer pour devlop bann bon pratik. Sa i atraver en video, zwe diferan rol e fer kozri lo size tourizm, nou'n ganny loportinite pour vwar zot an aksyon. Morning, Mr. and Mrs. Valino. Welcome to Harmony Holiday Apartment. I am Michelle. This is my husband, Viraj. We will be your host. Please follow me to the reception for the check-in. Don't worry, I'll take your luggage to your room. Mon kontan ki sa klib pe ganny fer akoz i pe montre marmay ki tourizm i sipoze pe promot li, akoz Sesel i baze lo tourizm, vi ki nou sitye lo en coast, en island. Parey si nou le travay dan en karyer tourizm, i aprann nou konmsi ki nou sipoze pe dir, fer byen avek touris, greet zot, konn koze. Oh, delicious! You mean to tell me that you grow your own fruit? Yes, we do. We try as much as possible to produce organic fruits and vegetables. Apard bann pyes teat, in osi annan lezot aktivite ki bann ansenyan in fer pandan lasemenn karyer, kot bann etidyan in al vizit lotel Fisherman's Cove. Zot pou osi al lo en progranm ki pou donn zot leksperyans lavi en travayer lotel, pour zot vwar pour zot menm ki mannyer sa louvraz i marse. I ed zot dan zot karyer dan lefitir, OK? Pour zot konn en pti pe lo lendistri ospitalite, dan bann lotel ki pase, ki annan, ki bann diferan form travay si oule ki annan, ki zot kapab antre ladan, angaz ladan letan zot fini lekol. So, it's a form of preparasyon si oule, pour sa bann zanfan ki letan zot al dan lemonn travay, zot deza annan en knowledge, kwa ki ekspekte de zot, e zot kapab perform a la oter. Departman Tourizm, ki'n osi prezan pour sa lokazyon, in donn en kado bann zanfan. In osi ankouraz sa bann zenn pour antre dan lendistri tourizm e nenport karyer ki zot swazir pour toultan annan en lyen avek sa lendistri. Lekol Segonder Belonie i vreman kontan ki zot 40yenm lekol pou lans en klib tourizm e zot eksite pou vwar ki mannyer sa klib pou marse pour bann etidyan, pour ki prosen zenerasyon i kapab promouvwar en servis dekselans dan lendistri tourizm. En zonm prezimen ant 62 a 64 an in ganny dekouver mor dan son lakaz dan leo Cascade ozordi. Lapolis i dir dan en kominike ki zot ti ganny alerte lo sa lensidan ver 2h45 apremidi, apre ki en manm fanmir ti'n al kot son lakaz e pli tar zot ti dekouver son lekor dekonpoze dan lakaz. Dernyen fwa ki sa msye ti ganny vwar vivan ti Lendi le 12 Septanm. Lapolis pe fer lanket dan sa ka an atandan rapor rezilta letopsi pour determin lakoz egzakt son lanmor. Lapolis in osi raporte ki en zonm 39 an sorti Castor Road in admit lopital Sesel swivan en aksidan ki'n arive ozordi granmaten Perseverance. Dapre lapolis, pick-up ki sa zonm ti pe dray ti kit semen e al rann lapel dan delo sale, sa zonm ti'n pri dan son pick-up. Lapolis i dir ki zot ti ganny enformen lo sa lensidan ver 3h bomaten. I dir ki zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti osi reponn lapel pour lasistans e retir sa zonm kot i ti'n pri e remet li dan lanmen zofisye lasante pour swen medikal sir plas avan ganny transporte par lanbilans kot lopital Sesel. E lapolis i dir ki zot in aret en trwazyenm sispe dan lensidan kot dife ti ganny mete dan en loto Brillant pli boner sa mwan. Sa sispe zonm i annan 23 an e sorti La Misère, i ti ganny arete bomaten e pou pas ankour Lendi. Antretan, lapolis i kontinyen son lanket dan sa ka. Prozedlwa pour kree en konsey bann profesyonnel anrezistre dan konstriksyon ti size en rankont konsiltasyon organize par biro dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. Sa biro ti'n envit tou kontrakter e lezot profesyonnel dan konstriksyon pour diskit bann propozisyon dan sa prozedlwa ki pou vin devan Lasanble byento. Sa rankont in fer kot Maison du Peuple bomaten e bann partisipan pa'n oule ki zot ganny filmen, me dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, i satisfe avek partisipan e zot in swazir pour fer konsiltasyon lo sa enn prozedlwa akoz i dir i enplik en gran group dimoun. Pa ki nou swazir sa enn Bill e ki nou ti pe prepare konsiltasyon, me nou bann lalwa ki nou'n gannyen, plito bann lalwa ki deal avek bann servis gouvernman e deal avek bann lezot konponan lafason ki lalwa i ganny, i annan en lenpak. Me sa enn i involve en gran group dimoun ki dan en sekter ase serye e i annan en kantite dimoun ganny anploye dan sa sekter. So, ti pou enportan pour nou konnen ki mannyer sa enn lalwa, ki mannyer nou konpran pou annan lezot lalwa ki konekte avek ki pou vini, pou annan en lenpak e ki mannyer bann dimoun dan sa sekter i vwar konsiltasyon ki'n arive, i vwar sa lalwa li menm, e ki bann konsern ki zot annan. Se alors ki nou'n envit sa bann dimoun e parey nou war ou menm nou'n ganny en bon turnout, e nou pe ganny en kantite partisipasyon, en kantite kestyon ki dimoun pe demande. Touzour an sa ki konsern rankont avek bann profesyonnel dan konstriksyon, parmi bann konsern ki'n leve, i ki i annan serten group dimoun ki pa pe ganny anrezistre anba sa prozedlwa. Lanfaz pe osi mete lo pey serten lasirans ki bann partisipan in dir i ser. Manm komite Lasanble ki pas lo bann prozedlwa, Wallace Cosgrow, i dir ki konsern la se ki bann pti biznes ki pou trouv zot dan en dezavantaz. E la, kot sa lyen ant sa lalwa avek bann profesyonnel konstriksyon, ler mon dir mon pe koz kontrakter, i antre. Akoz draftsman, zot souvandfwa desin bann pti plan ki bann pti kontrakter zot menm ki pe al enplimante. So, si sa draftsman pa kapab, submit kot Planning, akoz i pa anrezistre anba sa lalwa, i bezwen travay anba en lot dimoun, then i riske vin en sitiasyon kot nou war less louvraz pour sa bann pti kontrakter sirtou, e bann lezot gro kontrakter i pli benefisye. So nou, nou bi se met sa devan Lasanble Nasyonal, met sa devan Minis, ler zot prezant lalwa pour nou gete ki mannyer nou kapab fer sir nou cater pour tou dimoun. I annan draftsman, me i osi annan bann lezot profesyonnel, par egzanp, elektrisyen, plonber, parey in ganny mansyonnen dan meeting, ki zot osi nou bezwen gete ki mannyer nou entegre zot anba sa lalwa, si i annan en posibilite. Lasirans i ser, in ganny fer resorti ki lasirans i ser, e pour bann pti pti biznes, petet i vin pli difisil pour zot al cater pour sa lasirans, ouswa oubyen pas sa lo sa konsomater, ouswa sa kliyan ki zot annan, e fer cost of construction vin bokou pli o. So sa i bann konsern ki'n sorti, e sa i bann pwen ankor parey mon dir ki nou bezwen met devan. Diferans ki nou sey fer touzour dan Lasanble, se ki nou sey met pwen sorti kot nou konman en group minorite dan Lasanble, devan Lasanble Nasyonal, me souvandfwa nou war serten direksyon, malgre nou sey fors serten keksoz, me nou napa sa mazorite pour nou kapab enfliyans vot lo Bill, unless lot kote i travay ansanm avek nou e zot konpran kote nou, nou pe vini. Me selman, si nou kapab fer sa kler, e i enportan ki lot kote osi i konpran kote nou pe vini, akoz nou konsilte ozordi. Se pa zis nou pwen sa, se pwen dimoun ki dan sa sekter, e si nou kapab ganny konpran, then mon sipoze nou a kapab bouz devan. Parti United Seychelles in kondann sa lensidan kot zofisye militer in enplike dan en loperasyon resers drog ilegal e kot serten zabitan in sibi serten blesir. Sa lensidan ti ariv avan yer swar, Zedi, kot ex kan gard Mont Fleuri. Dan kominike lapres, parti US i dir i kont trafik drog ilegal, me i kondann pratik servi militer dan loperasyon resers drog. United Seychelles i dir ki bann tel loperasyon i bezwen ganny fer strikteman par lafors lapolis, swivan lentelizans ki ganny kolekte e anba bann protokol e prosedir ki'n ganny etabli par lalwa, tout an respektan drwa imen tou sitwayen Seselwa. Bann dimoun ki dan biznes prodiksyon delwil koko pou byento kapab teste zot prodwi e akredite par Biro Standar Sesel. Sa pou pli byen fasilit leksportasyon delwil koko lo marse enternasyonal. Sa prosedir lakreditasyon in posib swivan en proze ki gouvernman Finland in finanse atraver UNIDO pour pei manm SADC ki pe fer devlopman komers. Delwil koko i en prodwi vreman enportan pour Sesel. Pandan bann dernyen lannen, bokou biznes in lans dan prodiksyon delwil koko. Laplipar sa bann biznes i ganny zot koko atraver Lakonpannyen Devlopman bann Zil, IDC, ki li osi i prodwi delwil koko. Bokou touris i aste delwil koko. Delwil koko i osi mete dan prodwi kosmetik, servi pour kwi manze, fer savon, e menm dan letan lontan i ti servi pour pize. Biro Standar Sesel i dan prosedir pour ganny akredite pour teste delwil koko. Sa i en standar enternasyonal ki aprouv e demontre konpetans pour en tes egzakt ek presizyon, parey dan lezot laboratwar enternasyonal. Gouvernman pe met en kantite lanfaz lo devlopman lendistri agrikol, e pe met en kantite lanfaz lo pour nou kapab azout valer azoute ek bann prodwi agrikol, e delwil koko i enn, delwil koko nou konn tre byen, ki derive from kopra. E kantite lanfaz pe ganny mete atraver minister e SBS. Sesel si i anvi eksporte, ou konnen nou manm WTO, pour asire pour annan konfidans ki sa rezilta ki nou pe donnen pour delwil koko swa nenport prodwi, i egzize ki i ganny fer sa bann tes par en laboratwar ki akredite. Standar pour fer tes delwil koko pe fer dapre Codex. Sa i en lareg enternasyonal pour protez lasante konsomater e promouvwar komers. I annan trwa paramet ki teste pour determinen si sa delwil koko ki sorti Sesel i en bon kalite. Sa i fatty acids, valer iodine e son valer pour kapab fer savon avek. Sa trwa paramet evalye si prosedir pour prodwi delwil koko in fer san ki in ganny azoute avek lezot keksoz, e sa prodwi final i pirman delwil koko. Cliff Barra i en simis kot Biro Standar Sesel. Annan bann paramet ki donn ou lendikasyon lo si sa delwil i rans, i donn nou lenformasyon lo si sa delwil, ler in servi sa koko, si in mal sek, e tousala i annan en lenpak direk lo shelf life sa delwil. Savedir si son processing in mal ganny fer, son shelf life pou akoursi e i pou gat pli vit. Si tou keksoz in ganny process the right way, si in ganny fer fason ki byen, i annan tou konfidans ki sa kalite delwil Sesel, delwil koko, i en vreman bon quality delwil koko. Sa proze in vin atraver en letid ki SBS in partisip ladan atraver SADC pour idantifye kapabilite bann laboratwar ki teste manze ek delo pour fer laplikasyon pour akreditasyon. Se gouvernman Finland atraver UNIDO ki'n finans sa proze. Se Dokter Mohamed Sayed, en simis sorti Lezip, ki pou devlop kapasite teknik bann travayer SBS. E nou SBS, nou ti'n deza prepar nou bann dokimantasyon pour akreditasyon. E la kot nou, nou'n ranpli sa kestyonner, nou'n submit nou bann dokiman. E sa bann dokiman in ganny assess par bann eksper. Se li parmi sa nef laboratwar dan sis pei ki'n ganny selekte pour ganny sa technical assistance. E pour la se rezon ki ti annan en lakonpannyen ki apel Quality Africa, Dokter Mohamed Sadiev, en Ezipsyen, i en analytical chemist dan laspe manze, ti vin isi kot SBS pour en semenn, kot parey ou'n vwar, ti'n donn en pe training nou bann dimoun, gete ki bor nou ete, ki lafason ki nou pe fer sa bann tes. Sa akreditasyon pou ed bann lendistri Sesel fer zot tes Sesel menm, olye al dan lezot pei parey Moris e Sidafrik. Sa byensir i pou fasilit eksportasyon delwil koko lo marse enternasyonal e anmenn plis reveni pour pei. Dimoun ki swete aprann danse, sirtou bann ladans tradisyonnel, i annan loportinite pour fer li, la ki gouvernman lokal pe vin avek en progranm dan bann distrik. Sa progranm apele Emergency Kru Community Based Dance Program, pou vwar kreasyon en group ladans dan sak distrik ki pou angaz dimoun diferan laz. Sete avek son prop versyon Moutya ki group Emergency Kru ti ouver seremoni lansman ofisyel Emergency Kru Community Based Dance Program. Dan sa seremoni, ou ti osi kapab vwar leksperyans plizyer zenn ki'n deza partisip dan progranm ladans avek Emergency Kru. Si lo kote leson avek bann laklas, menm pour balans li toulede. Dan sort of dance, mon ti vreman dance. So, apre mon ganny de group of bann dimoun ki fer danse, Gaël, Ronnie, Diane, Stéphanie, nou, so, bon, sa ti mon pli alez ek bann dimoun. E zot dir mwan kote mon mistake, e mon kapab aranze, mon kapab move forward. La ki gouvernman pe kolabor avek Emergency Kru, sa progranm ladans pou aprezan disponib pour nenport ki ki enterese. Nou anvi devlop bann progranm dan kominote ki anmenn dimoun ansanm. Letan mon pe koz dimoun, mon pe koz tou kous laz dimoun. E pa zis lazenes, me par kont nou anvi osi anmenn bann profesyonnel ki apre ler travay, ki fatige, ki pa konnen ki pou fer. So sa i en fason pour angaz zot dan progranm pour detant, e osi anmenn bann trwazyenm az. Nou anvi fer sa intergeneration kot zenn i zwenn avek trwazyenm az, at the same time aprann danse, aprann share lopinyon, e aprann share, partaze ansanm, partaz knowledge zot annan ansanm. Me akoz ladans, eski zot pe anvizaze vwar lezot keksoz pour fer osi? Wi, sa i zis en konmansman. I annan 3 mwan pase, nou ti lans progranm table tennis. E la nou'n fer ladans, nou pe al osi al avek kiltir, avek craft in the future, akoz sa osi manda local government pour fer sir ki dimoun i reste angaze dan kominote. E nou manda osi pour devlop diferan progranm. Sa i bann step by step, dousman, dousman, mon krwar nou pou kapab tous tou kou kot nou anvi touse. E byensir, sa i vin avek sipor tou. I pa zis local government, i pa zis lotorite distrik, me tou dimoun ki annan en lide, ki anvi vin devan, i loportinite pour apros local government as well, kot nou kapab asize annan en dyalog ansanm e met en progranm ansanm ki benefisye kominote an zeneral. Zisteman, sa progranm ladans in ed en zenn, Gaël Guichard. En lide ki'n annan apepre 2 an depi ki'n enplimante atraver en progranm ki dan son trwazyenm sezon. So sezon 3, nou pe kit li tipikman kreol, sa menm nou apel li Beyond Fiesta. So nou pe servi tou bann sanson Seselwa, bann artis Sesel ki sante, nou pe kit li sega, moutya, kanmtole, so perkisyon, so nou pou fer tou sa la. So mon krwar i pou en zoli proze. Nou ti a kontan dir bann danser vin devan, partisipe, e sa pou en loportinite pour zot, personally. Tou dimoun ki enterese pour zwenn Emergency Crew Community Based Dance Program i kapab fer li atraver zot ladministrasyon distrik. Lakres Les Mamelles in fer en fashion show pour demontre lenz ki zot etidyan in fer zot menm. Bann etidyan ansanm avek zot fanmir in fer lenz avek materyo resikle pandan vakans. Sa i form par en proze ki sa lekol pe fer pour anmenn lafanmir ansanm e pour donn bann zanfan en konesans lo lanvironnman e lenportans resikle. Eli Padashi in resevwar pri pour meyer lenz resiklaz. Sa ti dan en proze ki lakres Les Mamelles in fer. Eli in fer son lenz avek led son manman, Jancy Padayashi. I tre enportan, akoz bokou keksoz dan lanvironnman ki nou, nou pe zete, nou vwar i itil, nou kapab reservi, resikle. E parfwa, ler ou regarde, nou zis pe zete. Me selman i vin, i turn out pour vin en zoli keksoz, parey mon regard pwen li, i ti swazir li menm, li ti anvi en rob ki ble ek blan. Nou'n servi for bann keksoz plastik. Ladan son fler, i annan boutey delwil, nou annan boutey limonad plastik la. Son brasle, nou'n servi bwat yogurt. Son hairband, nou'n servi kwiyer plastik la. Mon koud, mon kole, mon krwar mon fer. Zoli, pa vre? Sa defile lanmod ti konmans avek en ladans moutya fer par etidyan sa lakres menm. Aurélie Ramanantsoa in ed son garson Noah pour fer son proze. Noah ti oule ki son lenz i baze lo sistenm soler. Zot in fer li avek bubble wrap e lezot bout plastik. Mercury is the smallest planet and the closest planet to the sun. The hat is made of plastic cup and the fork. This is for the sun. And this is a bubble wrap. Then put like a solar system. And then put the planet in the bubble plastic. Mia Monchery li osi in partisip dan sa defile lanmod. Son paran Ian ek Verona Monchery i krwar ki sa proze i en bon inisyativ. Nou'n ganny demande pour fer en proze lo resiklaz avek nou zanfan, an fanmir. Mwan, mon krwar i tre enportan pour konmans tre zenn, pour montre zot pour reservi, resikle, akoz deza nou annan landfill ki pe plen. So, tou keksoz i konmans depi pti menm, i byen pe konmans dan lakres. E wi, si nou pa konmans pti pti koumsa, ler zot in ariv gran pour nou fini sap nou, nou pa pou kapab fer nanryen, in fini tar. Nou ti servi zis bann retay sifon pour fer son hairband, son top, son zip, menm son savat. Nou'n servi zis bann bout sifon. Ginette Farabo in ed son aryer pti zanfan pour fer son proze. I dir ki enportan pour montre zanfan lenportans resiklaz letan zot pe grandi. Akoz zot ankor pti, nou bezwen konmans ek zot pti pour montre zot, sirtou ler i annan salte ater, nou bezwen met dan bin, parey dan lakour, mon montre zot. Ler zot zet pake Twisties ater, touzour mon dir zot, be manman, zet ater la dan bin, met dan bin, akoz nou bezwen kit nou lanvironnman, nou pei prop, zoli. Vi ki ti a pe fer en pti travay kot mwan avek sak siman, mon ti dir, why not? Mon pran sanmenm sa, mon ekipe, mon lave, mon pas sifon byen menm, apre mon koud li, me in ganny en pri, mon vreman fyer, mon kontan. Renella Nakoura, ansenyan ansarz sa lakres, i oule ankouraz lezot lekol pour entegre ledikasyon lanvironnman e resiklaz dan zot laklas. Nou bi se pour anmenn zanfan fer travay la atraver bann resiklaz. Lafanmir i travay lo en proze resiklaz lenz ki'n fer tou avek bann resiklaz zot in anmas an deor. E i enportan osi ki zanfan zot pou war atraver sa ki zot zete, zot kapab reuse. Bann ansenyan i servi bokou travay resiklaz. Par egzanp, dan matematik, nou servi bokou bann materyo parey bouson, baget, ki bann manrmay i servi pour counters. Resiklaz, letan zot in servi, zot i pe zete, olye zete, nou kapab servi li pour en lot keksoz. I pou gard nou pei prop. Sa ti dezyenm proze resiklaz ki sa lakres in fer. Zot in planifye sa aktivite pour tonm pros avek semenn netwayaz lemonn ki le 17 ziska le 23 Septanm. Sa lakres i annan plan pour met sa bann lenz dan legzibisyon kot sa lakres. Mersi pour swiv bilten.